Olen Saarlane. Eka meil siin merest ja laevadest pääsu ei ole. Aga elektroonika, vaat see on minu eriline lemmik. Ehitan oma maja vaikselt nutikoduks. Tegin lastele telefonist juhitava puldi auto. Äkki õnnestub ka maailma kaubalaevandus üle viia alternatiivsele energiale, et see oleks loodusele ohutum. Saaremaal on ju laevaehitus väga tähtsal kohal. Siit saab praktikat, saab tarkust, saab tuult purjedesse küll, sest mina olengi tulevik.